Ne tarde plus à viens, ne tarde plus donne ton cœur, viens, tel que tu es adore, viens. Die Mode verändert sich, die Zeit verändert sich, aber Gott verändert sich nicht. Amen. La mode change, les temps changent, mais Dieu ne change pas. So, der Tontechniker hat den Pulver vergessen oder weggegangen. Okay, nee, er ist noch da. Bei uns in Heidelberg wird er erschossen, wenn er wegläuft. Chez moi, à Heidelberg, on abat les techniciens quand ils quittent leur poste. Ja, wir erschießen ihn mit Liebe. Donc on l'abat avec Wichtig. amour. Im Elsass hat man immer, ich erschieß dich mit Bibeleskäse. En Alsace, on dit toujours on t'abat avec du fromage blanc. Fusil. On te fusille. Es tut nicht so weh. Ça fait pas si mal. Okay, geht's euch gut? Vous allez bien? Manchmal denken dann die Leute auf Internet, wenn so Beerdigung-Institut da ist, verstehst du? Qu'est-ce que pensent les gens sur Internet si c'est comme un enterrement ici? Die Schweizer sind berühmt, dass sie Freude haben. Les Suisses sont connus qu'ils aient de la joie. Okay. Schon ein Stück besser. Donc c'est un peu mieux déjà. Okay. Ich habe auch ein schwieriges Thema, dann müsst ihr bereit sein. J'ai un thème difficile ce soir, il faut que vous soyez prêts. Ich würde gerne einen Witz erzählen, aber mit Übersetzung geht es nicht. J'aimerais raconter une blague, mais avec la traduction, ça ne marche pas. Sie schuld, verstehst C'est du? moi qui suis fautive. Okay. Ich möchte heute Abend, Ce soir, j'aimerais... es halt noch bei ihr. Ja, weißt du, wenn sie lauter ist wie ich, dann denken die Leute, sie predigt und ich übersetze. Das geht gar nicht. Tu sais, si elle est plus forte que moi, les gens pensent que c'est elle qui prêche et pas moi. Ça va pas. Ich predige. C'est lui qui prêche, pas Gut, moi. gut. Ich wollte Apostelgeschichte 12 euch vorlesen. Je voulais vous lire Apôtre 12, Aber es ist eine lange Geschichte mais c'est une longue histoire. und ihr kennt sie alle. Vous la connaissez tous, Du werdest sicher ein bisschen erzählen. alors je vais la raconter. Es war gerade so ein Stück Erweckung in Jerusalem. Il y avait comme ça un petit réveil à Jérusalem. Die Gemeinde ist gewachsen. Donc l'église grandissait. Die Apostel haben Zeichen und Wunder gemacht. Les apôtres avaient fait des signes et des miracles. Und viele Leute sind zum Glauben gekommen, dass Jesus Christus der Heiland ist, der Messias ist. Et beaucoup de gens étaient venus à Christ et ils avaient reconnu que Jésus c'était le Messie, le Sauveur. Bis jetzt ist alles gut. Jusqu'à maintenant, tout est bon. Aber dann kam, das hat dem Teufel nicht gefallen. Mais ça ne plaisait pas au diable. Und der Teufel hat jemand gehabt, Et le diable avait quelqu'un, er hat einen Botschafter. un messager. Weißt du, so wie wir Botschafter an Christi Stadt sind, Comme nous, on est messager de Jésus-Christ, dann hat der Teufel auch Botschafter. le diable aussi a des messagers. Und sein Botschafter Et ces messagers, war der Herodes. c'était Hérode. Herodes war ein furchtbarer, okkulter König. Hérode, c'était un roi terrible, très occulte. Weißt du, es hat nicht ein Herodes gegeben, Tu sais, il n'existait pas un Hérode, sondern eine ganze Dynastie. mais toute une dynastie. Und wenn ihr die Geschichte kennt, Et si vous connaissez l'histoire, der erste Herodes, wie bekannt geworden ist, furchtbar traurig bekannt worden ist, et le premier Hérode qui a été connu, qui était tristement vraiment connu, der hat tausende Kinder von 0 bis 2 Jahre töten lassen, weil er Jesus töten wollte. et il a fait tuer des centaines de milliers de bébés de 0 à 2 ans parce qu'il voulait tuer Jésus. Die Mütter haben geschrien. Les mamans avaient crié. Steht in der Bibel drin. C'est écrit dans la Bible. Kannst du das vorstellen? Tu peux imaginer? Du bist Mama
Tu es maman, du hast ein wunderbares Kind, tu as un bébé merveilleux, 6 Monate, 1 Jahr, 6 vielleicht mois, 2 Jahre. 1 an, 2 ans. Und da klopfen die Soldaten, Et les soldats toquent à la porte, macht die Tür auf. ouvrent la porte s'ouvre. Der Soldat sagt, gib mir dein Kind. Le soldat dit, donne-moi ton bébé. Und dann nehmen sie das Schwert und töten das Et Kind. ils prennent l'épée et le tuent. Wie weit kann man kommen, um Hunderte oder Tausende unschuldige Kinder töten zu lassen? Où est-ce qu'il faut arriver dans la tête pour laisser tuer des centaines de milliers de petits bébés innocents? Und weißt du warum? Et tu sais pourquoi? Herodes hatte Gefahr gesehen. Hérode voyait qu'il y avait une menace. Die Sternzeichen-Deuter, Donc ceux qui lisaient les étoiles, die Hirten, les bergers, sind gekommen und haben gesagt, ein König ist geboren. ils sont venus et ils ont dit, un roi est né. Der ist 1 Tag alt gewesen. Il avait un jour. Und der Herodes hätte noch als Sicherheit gehabt, die nächsten 25 Jahre gemütlich zu leben. Et Hérode était encore en sûreté, tranquille pendant au moins les 25 prochaines années. Aber das hat ihm nicht gelangt. Mais ça lui suffisait pas. Er wollte so fast ewig da sein. Il voulait être là pour l'éternité. Und da hat er sofort die Kinder umbringen lassen. Et il a tout de suite laissé tuer les enfants. Gott hatte Plan gehabt Dieu avait un plan und hat Jesus rausgebracht et a emmené Jésus dehors, nach Ägypten, en Égypte. hat ihn geschützt. Il l'a protégé. Und trotzdem sind tausende andere Kinder umgekommen. Mais tout de même, des centaines de milliers d'enfants ont été tués. Es ist etwas Schreckliches, dieser Herodes. Ce Hérode, c'était un homme terrible. Ein paar Jahre später, Plusieurs années après, er kennt die Geschichte, vous connaissez l'histoire, Johannes der Täufer Jean-Baptiste, ist geköpft worden, il a été lapidé, obwohl er unschuldig war. malgré qu'il était innocent. Er ist manipuliert worden von seiner Frau, durch Sexualität. Elle a été manipulée par sa femme, la sexualité, Und hat dieser letzte große Prophet, wie der Cousin war von Jesus, köpfen lassen. et il a laissé tuer le dernier prophète qui était le cousin de Jésus, il l'a laissé lapider. Und das Mädchen Et la fille hat getanzt mit dem Kopf voller Blut vom Johannes der Täufer. Et la fille, elle a dansé avec la tête de Jean-Baptiste pleine de sang, Vor alle Leute. devant tout le monde. Was ist da für ein Geist hinter dran? Qu'est-ce qu'il y a là comme esprit là derrière? Und jetzt dieser Herodes Et maintenant, là, Hérode, hat einen Jünger fangen lassen, Jakobus, il a laissé attraper un apôtre, Jacques, und er hat ihn töten lassen durch das Schwert. et il l'a laissé tuer avec l'épée. Aber unschuldig. Il était innocent. Er hat nur Jesus verteidigt. Il a que pris la défense de Jésus. Und er ist umgebracht worden deswegen. Et il a été tué à cause de cela. Und dann steht geschrieben, Et alors il est écrit, als Herodes gesehen hat, dass das ganze Volk sich gefreut hat und gut gefunden hat, quand Hérode a vu que tout le peuple s'est réjoui et a vu que tout ça a été bon, Herodes war der Leiter der höchste Beamte über Israel. et Hérode, c'était celui qui était le plus haut niveau de hiérarchie, au niveau des dirigeants. Und er hat wieder gesehen, die große Mehrheit hat sich gefreut, dass dieser unschuldige Mann Gottes getötet worden ist. Et il a vu que la majorité des gens se sont réjouis que cet homme innocent avait été tué. Und du weißt, Politiker suchen nicht die Gerechtigkeit, sondern die Mehrheit. Et vous savez, les politiciens ne cherchent pas toujours la justice, mais ils cherchent la majorité. Und er hat die Mehrheit gefunden. Il a trouvé la majorité Wenn sie sich freuen, wenn wir Jakobus getötet parce haben, qu'ils sont réjouis qu'on a tué Jacques. gehen wir eine Stufe höher, Maintenant, on va monter un étage plus haut. dann haben sie Petrus gefangen Ils ont attrapé Pierre, und ist ins Gefängnis geworfen worden. on l'a jeté en prison. Und dann, um sicher zu sein, Et pour être sûr, hat er 16 Soldaten genommen, il a pris 16 soldats, Profi, des professionnels. und er hat ihn in Kette gelegt Donc il l'a mis dans une cage. und er hat rechts und links einen Soldat hingestellt. Il a mis à droite et à gauche un soldat. Und was die Römer wussten, was sie immer gemacht haben, es war ein Gitter dazwischen Et dans cette cage, il y avait aussi des barrières dedans. und vor diesem Gitter waren noch einmal 2 Soldaten.
Et devant donc ces barrières, il y avait encore une fois des soldats. Und das hat einen Grund gehabt. Et ça avait une raison. Wenn Jesu Attacke gekommen wäre, ihn zu befreien, Si maintenant il y aurait une armée ou des amis, une attaque pour le délivrer, hätte die zwei Soldaten drin immer die Zeit gehabt, im Schwert Petrus zu töten. les deux soldats à l'intérieur de la cage, ils auraient toujours eu le temps de tuer Pierre à l'intérieur de la cage. Sicher ist sicher. Sûr et sûr. Der Feind hat gewusst, jetzt hat er Petrus. L'ennemi savait, maintenant il tient Pierre. Jetzt hat er ihn. Maintenant il le tient. Das ist etwas, wie ganz wichtig war. Ça, c'est quelque chose de très important. Die Situation war ja unmöglich rauszukommen, Donc c'était une situation impossible d'en sortir, menschlich. humainement. Und da steht geschrieben, dass die Gemeinde Jesus gebetet hat, ohne aufzuhören. Et là, il est écrit que l'église de Jésus priait sans cesse. Hat nicht aufgehört zu beten, solange er im Gefängnis war. Ils n'ont pas arrêté de prier aussi longtemps qu'il était en prison. Und was kein Mensch machen konnte, konnte Gott machen. Et ce qu'aucune personne ne peut faire, Dieu peut le faire. Ein Engel kam Et un ange est venu. und alle Soldaten sind wie eingeschläfert gelegen. Et tous les soldats étaient comme endormis. Und die Ketten sind zerbrochen Et les chaînes se sont brisées. und die Türen sind ganz alleine aufgegangen. Et les portes sont ouvertes toutes seules. Auch die vom Gefängnis, die Haupteingang. Aussi la porte extérieure de la prison. Kannst du dir das vorstellen? Tu peux imaginer? Das ist Gott. Ça, c'est Dieu. Das andere ist menschlich keine Chance. L'autre, c'est humainement vu, aucune chance. Und wenn Gott anfängt zu wirken, dann ist das Unmögliche wird möglich. Et quand Dieu commence à agir, l'impossible devient possible. Kette zu brechen, Les chaînes se brisent, die Wache ist gebunden donc ceux qui surveillent, les soldats, ils sont liés, und die Türen gehen auf. et les portes s'ouvrent. Was doch schön. C'est beau ça. Kann Gott immer noch dasselbe machen? Est-ce que Dieu peut encore faire la même chose aujourd'hui? Wir haben doch gesungen, so bleibst du in Ewigkeit. On a donc chanté, tu restes le même pour l'éternité. Kannst du glauben, dass du in einer Situation bist, Est-ce que tu peux croire que tu es dans une situation wo der Herodes, où Hérode, sein Botschafter son messager, auf Erde, der Botschafter vom Teufel auf Erde, le messager du diable sur la terre, dämonisch dich so gebunden hat, que démoniaquement il t'a tellement lié, dich angeklagt. il t'a accusé. Die Soldaten sind Dämonen, wie die rum sind. Les soldats, c'est des démons qui sont autour de toi. Du spürst diese Kette. Tu sens ces chaînes. Du bist im Gefängnis. Tu es en prison. Die Türen sind zugeschlossen. Les portes sont fermées. Und plötzlich fangen an, Leute Fürbitte zu machen, Et tout d'un coup, les gens font l'intercession ohne aufzuhören, sans s'arrêter für dich. pour toi. Und plötzlich gehen die Kette weg. Et tout d'un coup, les chaînes se déchirent. Die dämonischen Mächte haben keine Kraft mehr. Les puissances démoniaques n'ont plus aucune force. Und die Türen gehen auf. Et les portes s'ouvrent. Sie gehen auf Elles s'ouvrent und du gehst in deine Berufung. et tu rentres dans ton appel. Vielleicht gibt es einige heute Abend hier Peut-être qu'il y en a certains d'entre vous ici oder wir zuschauen. ou qui regardent. Du bist in einer so Situation drin. Tu es dans une situation comme ça. Und du hast heute Abend einen Gedanke. Et ce soir, tu as une pensée. Wenn es jetzt eine Gruppe Christen gäbe, Si maintenant il y avait un groupe de chrétiens die beten würde für mich Tag und Nacht. qui prieraient pour moi jour et nuit, Tag und Nacht. jour et nuit, Und meine Kette würde weggehen. et mes chaînes seraient enlevées, Und die dämonischen Mächte ihre Kraft verlieren. et les puissances démoniaques perdraient leur force. Stell mal vor, Imagine, es wird eine Gruppe Menschen so für dich beten. il y a comme ça un groupe de personnes qui prieraient pour toi, Und du, wie du eingesperrt bist, wird aufgehen. et tout ce que t'enferme, ça s'enlève, tout s'ouvre, Und der Engel wird kommen und dich rausbringen. et un ange viendrait pour t'emmener dehors. Man könnte vielleicht eine Liste machen und die Leute sich eintragen. On pourrait peut-être faire une liste où les gens s'inscrivent Ich sage, das ist meine Situation. et qui disent c'est ma situation, Das brauche ich. ça j'en ai besoin. Glaubst du, dass es einige gibt heute Abend, Tu crois qu'il y en a certains ce soir die sich draufschreiben würden? qui s'inscriraient sur la liste? Eine ganze Gemeinde betet für dich ohne Aufhören, bis du total frei bist. Toute une église prie pour toi jusqu'à ce que tu sois complètement libre, Bis du, dass du in deine Berufung reinkommst. jusqu'à ce que tu rentres dans ton appel, Bis dass der Mann Elias auf dein Leben kommt. jusqu'à ce que le manteau d'Élie vienne sur toi.
Möchtest du das? Est-ce que tu voudrais cela? 2, 3. 2, 3 Es kommt, personnes? es kommt. Ça Oh, vient? Ça mehr. vient? Gut. Bien. Jetzt möchte ich mal was anderes fragen. Maintenant, je pose une autre question. Wer möchte denn zu dieser Gemeinde gehört, wie Gebet ohne aufzuhören? Qui voudrait appartenir à l'assemblée qui prie sans cesse? Das ist eine schöne Hand aufmachen, gell? C'est Weißt bien de lever la main. Hein? Weißt du, was es ist, zu beten, ohne aufzuhören? Est-ce que tu sais ce que c'est de prier sans cesse? Ich möchte ehrlich sein, J'aimerais être honnête. ich bin kein großer Beter. Je ne suis pas quelqu'un qui prie trop. Ich bin kein, wie stundenlang beten kann. Je ne suis pas quelqu'un qui sait prier pendant des heures. Weiß nicht warum, es ist nicht so in meine Gene drin. Je ne sais pas pourquoi, mais ce n'est pas dans mes gènes comme ça. Aber ein Tag Mais un jour, ist meine Tochter ins Krankenhaus gekommen ma fille était allée à l'hôpital. und sie hat Hirnentzündung gehabt. Elle avait une encéphalite. 5 Jahre alt. Elle avait 5 ans. Und die Ärzte haben gesagt, Les médecins avaient dit, sie wissen nicht, ob sie es packen. elle ne sait pas si elle va survivre. Und wenn sie in der Nacht stirbt, schickt es mir die Polizei und mir das so bekannt machen. Et si dans la nuit, ma fille meurt, ils m'envoient les policiers pour m'annoncer la nouvelle. Sie war so tief im Koma drin, Elle était tellement profond dans le coma dass sie nicht mehr schlucken konnte. qu'elle ne pouvait plus avaler. Und sogar der Speichel ist schon vorausgelaufen. Et comme ça, la salive coulait même de sa bouche. Und wenn du dein eigenes Kind so siehst Et si tu vois ton propre enfant comme ça, und du weißt nicht, ob es leben wird oder sterben wird, et que tu ne sais pas si elle va survivre ou pas, dann ist es etwas wie, möchte ich sagen, dein Herz berührt. et ça, c'est quelque chose qui touche ton cœur. Und dann bin ich heimgegangen Alors, je suis rentrée chez moi, und das war dann Ostern et c'était la Pâque, und dann war Ostermontag. et c'était lundi de Pâques. Und ich kann euch sagen, ich habe keine Lust gehabt zu essen, Et tu sais, j'avais aucune envie de manger, ich habe keine Lust gehabt zum Schlafen, j'avais aucune envie de dormir, ich habe keine Lust gehabt vom Haus rauszugehen. j'avais aucune envie de sortir de la maison. Ich war eingesperrt in meinem Zimmer. J'étais enfermée dans une chambre. Und da weiß ich, was es ist, bete ohne aufhören. Et alors, je sais ce que c'est que de prier sans s'arrêter. Ohne aufhören. Sans s'arrêter. Und Gott hat Mitleid mit mir gehabt. Et Dieu avait compassion de moi. Nach einer Weile Après un moment, habe ich eine Vision gesehen. j'avais une vision. Und ich sah Jesus mit meiner Tochter auf dem Arm. Et je voyais Jésus avec ma fille dans ses bras. Und er schaute mich an Et il me regardait und er sagte, Piero, et il me disait, Pierrot, willst du sie wieder? est-ce que tu la veux de nouveau? Und ich sagte, ja. Et je disais, oui. Er sagte, ich gebe sie dir. Alors il dit, je te la rends. 2 Tage später sind wir vom Krankenhaus heimgegangen. Sie ist ganz gesund. 2 jours d'après, on est sorti de l'hôpital avec elle et elle est complètement en bonne santé maintenant. Und heute ist sie in der Schweiz und bekommt bald das 4. Kind. Et aujourd'hui, elle est en Suisse. Elle est en Suisse aujourd'hui et elle reçoit son 4e enfant. Beten ohne aufhören. Prier sans cesse. Weil ich wusste ganz genau, ich kann nichts anderes machen als beten in der Situation drin. Je savais que dans cette situation-là, je ne pouvais rien faire d'autre que de prier. Es war nichts mehr anderes da anstatt beten. Il n'y avait rien d'autre en moi que juste prier, Vor Gott stehen. d'être debout devant Dieu. Weißt du, was ich Gott gesagt habe? Tu sais ce que j'ai dit à Dieu? Die hatte Berufung. Elle a un appel. Und ich kenne ihre Berufung. Et je connais son appel. Und das war das Motiv, nicht aufhören zu beten. Et ça, c'était le motif de ne pas arrêter de prier. Es ist nicht im Plan Gottes drin, dass sie stirbt. C'est pas dans le plan de Dieu qu'elle meurt. Denn wenn sie stirbt, Parce que si elle meurt, dann stirbt auch die Berufung. alors aussi son appel va mourir. Und da konnte ich nicht aufhören zu beten. Et je ne pouvais pas arrêter de prier. Es ist nicht der Plan Gottes, dass sie stirbt. C'est pas le plan de Dieu qu'elle meurt. Es hat Berufung. Elle a un appel. Ich glaube, Je crois dass wenn richtige Verfolgung kommt, que quand il y aura la vraie persécution, dann werden wir wieder richtig lernen zum Beten. on va de nouveau apprendre à prier vraiment. Wenn es um die Hauptsache geht. Quand il s'agira de l'essentiel. Bis jetzt Jusqu'à présent, geht es uns allgemein noch allgemein gut. de façon générale, on va tous encore bien. Wenn ich an die hunderte Pastoren von Nordkorea wie krepieren am Gefängnis drin sind. Quand je pense à tous ces centaines de pasteurs en Corée du Nord qui sont en prison, Wie da drin in der Zelle fast krepieren.
qui meurt à moitié dans ses cellules. Die haben zu Hause kleine Kinder À la maison, ils ont des petits-enfants und die haben keinen Vater und die Frau hat keinen Mann. et eux, les enfants n'ont pas de père, l'épouse n'a plus de mari, Oder in China ou en Chine, oder in Algerien ou en Algérie. gibt es viele Christen, denen geht's richtig, haben die Verfolgung. Les chrétiens, ils sont vraiment persécutés. Und ich glaube, das ist der Moment, wo die Gemeinde anfängt zu beten. Et je crois que c'est le moment où l'Église commence à prier. Und jetzt eine Frage. Et maintenant, une question. Wäre es nicht besser, wenn man vielleicht vorher betet, bevor das etwas passiert? Est-ce que ce ne serait pas mieux de prier avant que ce genre de choses arrive? Warum? Pourquoi? Ich weiß, Je sais, es gibt zwei Sachen. il y a deux choses. Die Erweckung wird kommen. Le réveil va venir. Es wird kommen. Ça va venir. Es ist im Plan Gottes. C'est dans le plan de Dieu. Und auf der anderen Seite Et de l'autre côté, weiß ich, dass die Verfolgung auf wird stehen. je sais que la persécution va venir. Ich kann es euch heute Abend prophezeien. Ce soir, je peux le prophétiser. Ihr seid meine Zeuge. Vous êtes mes témoins. Es ist der Plan Gottes, dass eine riesige Erweckung steht. Die letzte große Erweckung über Europa. C'est le plan qui a un réveil, le dernier grand réveil qui vient au-dessus de l'Europe. Und er wird kommen. Et ce réveil va venir. Aber Herodes, Mais Hérode, der weiß es auch. lui, le sait aussi. Und Verfolgung wird kommen. Et la persécution va venir. Und das, was wir jetzt zur Zeit erleben, Et ce que nous vivons en ce moment, es sind noch Kleinigkeiten. c'est des petits détails. Es sind die Medien, C'est les médias, es ist die Politik, c'est la politique, es ist noch viele andere Sachen. beaucoup d'autres choses. Und es wird immer stärker Ça werden devient de plus en plus fort, gegen uns. qui vont aller contre nous. Und ganz besonders in die dämonische Welt. Et surtout dans le monde démoniaque. Ich habe die letzte Zeit gesehen, im Geist, aber auch real, Dans les derniers temps, j'ai vu dans l'esprit, mais aussi en réalité, dass viele Männer, que beaucoup d'hommes, Männer Gottes, des hommes de Dieu, zurzeit Herzinfarkte bekommen. reçoivent des infarctus. Ich möchte niemandem Angst machen, Je vais faire peur à personne, aber ich weiß, was hinten dran steht. mais je sais ce qu'il y a derrière. Es ist auch eine Verfolgung. C'est aussi une persécution. Und die kommt von der okkulten Welt. Et elle vient du monde occulte. Und viele Männer, Beaucoup d'hommes wie ich schätze, que j'estime, wie treu sind, qui sont fidèles die haben sogar viel für das Reich Gottes gemacht, et qui ont fait beaucoup pour le royaume de Dieu aussi, plötzlich haben sie Herzprobleme. tout d'un coup, ils ont des problèmes de cœur. In Deutschland gibt es einen Pastor, En Allemagne, il y a un pasteur. er ist sehr bekannt, weil er auch prophetisch ist. Il est très connu parce qu'il est aussi prophétique. Der war noch kein 60 Jahre alt, Il avait même pas 60 ans. steht morgens an der Bushaltestelle, Le matin, il est à l'arrêt de bus. er wartet auf den Bus mit anderen Leuten, Il attend le bus avec les autres personnes. er fällt und war sofort tot. Il tombe et il est tout de suite mort. Hat die Gemeinde, Il a une église, eine Frau, une femme. kann so etwas der Wille Gottes sein? Est-ce que ce genre de choses, ça peut être la volonté de Dieu? Herodes, der Teufel, weiß ganz genau die Pläne Gottes, manchmal mehr als die Christen. Hérode, le diable, il connaît parfois plus le plan de Dieu que les chrétiens. Und die Verfolgung hat in der unsichtbaren Welt schon angefangen. Et la persécution, elle a déjà commencé dans le monde invisible. Ich bekomme fast täglich E-Mail. Je reçois presque chaque jour des emails. Ich habe Krebs, J'ai le cancer, meine Kinder haben Krebs, mes enfants ont le cancer, ich habe Tumor im Hirn drin, j'ai une tumeur dans le cerveau, ich habe Blutkrankheit, j'ai une maladie du sang, meine Kinder sind krank. mon enfant est malade, In einem Maß, wie fast nicht mehr normal ist. dans la mesure où c'est plus normal du tout. Und ich sagte, wir sind doch Kinder Et Gottes. je dis, mais on est donc des enfants de Dieu, Wir haben Glauben. on a la foi, Das kann doch nicht die Sünde sein. ça peut donc pas être le péché, Es gibt doch Vergebung. il y a donc le pardon. Und der Herr sprach heute Abend zu mir, Et ce soir, le Seigneur m'a parlé, ist der Anfang von Verfolgung. c'est le début de la persécution. Und die Verfolgung wird kommen. Et la persécution va venir, Und die Gebetsunterstützung, möchte ich sagen, ist zurzeit schwach. et je veux dire que le soutien de la prière en ce moment est très faible.
Es ist interessant, diese Zeit heutzutage, was alles ins Licht kommt durch diesen Krieg von Russland gegen Ukraine. Et c'est intéressant tout ce qui vient à la lumière avec cette guerre entre l'Ukraine et la Russie. Plötzlich hat die deutsche Armee Tout d'un coup, l'armée allemande hat gemerkt, dass ihre Panzer und ihre Waffen viel zu niedrig sind. ils ont remarqué que leurs tanks et leurs armes sont beaucoup trop faibles. Sie haben viel zu wenig. Ils n'ont pas assez. Und dass auch die Luftabdeckung über Deutschland mangelhaft ist. Et que la couverture dans le ciel, elle n'est pas optimale. Dass die Raketen können reinkommen, sind ganze Städte wie nicht geschützt sind. Donc, en fait, que des missiles pourraient rentrer et que le ciel n'est pas protégé, en fait. Und dass man nicht genug Geld gegeben hat dafür. Et qu'on n'a pas assez dépensé d'argent pour ces genres de choses. Und jetzt sehen die eine Gefahr. Et maintenant, ils voient un danger. Und plötzlich sehen sie die Mangel über diese Verteidigung. Et maintenant, ils voient les manques de la défense. Wenn zwischen Ukraine und zwischen Russland kein Krieg entstanden gekommen wäre, S'il n'y avait pas eu de guerre entre l'Ukraine et la Russie, hätte es niemand gemerkt. personne ne l'aurait remarqué. Verstehst du? Tu comprends? Das ist nicht so wichtig. C'est pas tellement Es important. geht uns gut. Nous allons bien. Wie kann denn der Krieg nach Deutschland kommen? Comment est-ce qu'une guerre peut venir en Allemagne Oder nach Frankreich ou oder en in Europa? France ou en Europe? Und plötzlich Et tout d'un coup, ist die Gefahr da. le danger est là. Und plötzlich merken sie, Et tout d'un coup, ils remarquent dass unsere Armee nicht die beste ist. que notre armée n'est pas la meilleure. Dass unsere Fabriken nicht fähig sind, die Munition zu machen. Que notre usine, elles ne sont pas capables de fabriquer les munitions. Dass viele Helikopter und Panzer gar nicht mehr gebrauchen kann, die sind einfach schon weg abgeschrieben. Que beaucoup d'hélicoptères ou de tanks, on ne peut pas les utiliser parce qu'ils sont trop vieux. Aber eine Frage, Mais une question, wie ist denn uns als Christen comment est-ce que nous, en tant que chrétiens, unser Schutz organisiert? comment est-ce que notre protection est organisée? Jeder will kämpfen, Tous ceux qui combattent, jeder hat eine Berufung, chacun a un appel, jeder hat eine Vision von seinem Dienst. chacun a une vision de son ministère, Wo ist die Abdeckung? où il y a la couverture. Versteht ihr? Vous comprenez? Wenn ich jetzt sagen würde heute Abend, Si je dirais maintenant ce soir, oh, wer ist bereit für meinen Dienst zu beten? qui est prêt pour prier pour mon ministère? Werden wahrscheinlich viele Hände hochgehen Beaucoup de mains se lèveraient in der Atmosphäre. dans cette atmosphère. Aber wie wäre es in 3 Wochen? Mais c'est comment dans 3 semaines alors? Wie wäre es in 3 Wochen? Comment ce serait dans 3 semaines? Wo sind die Fürbitter? Où sont les intercesseurs? Und ich glaube, dass es die Abdeckung ist für das Reich Gottes, für die Pläne Gottes mangelhaft ist. Et je crois que cette couverture, cette protection, elle a vraiment des manques. Ich glaube, dass wie in Jerusalem die Erweckung langsam angefangen hat Et je crois que c'est comme à Jérusalem qui au début le réveil avait commencé. und viele sind zum Glauben gekommen. Beaucoup sont venus à la foi Da haben sie wahrscheinlich nicht an Abdeckung in der Fürbitte gedacht. et ils ne pensaient pas à la protection spirituelle dans l'intercession. Ich glaube, dass sie gedacht haben an Gemeindewachstum. Et je crois qu'ils pensaient plutôt à la croissance de l'Église. Und ich glaube, dass viele geistliche Leiter Et je crois que les leaders spirituels fokussiert sind. avaient leur focus. Meine Gemeinde muss wachsen. Mon Église doit grandir. Schönes Gebäude, Une belle Église, un beau bâtiment, eine tolle Organisation. une bonne organisation. Aber wo ist die geistliche Abdeckung? Mais où est-ce qu'il y a cette couverture spirituelle? Ich gebe euch ein anderes Beispiel. Je vous donne un autre exemple. In jeder Gemeinde fast. Dans toute Église presque, Wenn ich hingehe quand je vais là-bas, und würde sagen, ich mache bei euch ein paar Tage ein Seminar über innere Heilung, über körperliche Heilung. je viendrai chez eux et je dirai, ok, je viens chez vous, je fais un séminaire sur la guérison intérieure. Wird das Seminar immer voll gebucht sein. Donc le séminaire serait toujours plein, Immer. toujours. Und jeder Pastor weiß das. Et tous les pasteurs savent cela. Wenn man sagt, man möchte einen Gebetsabend machen, Mais quand on dit qu'on veut faire une soirée de prière, ist plötzlich fast niemand mehr da. il n'y a presque plus personne qui est là. Das ist die Abdeckung. Ça, c'est la couverture. Und die ist mangelhaft. Et elle est vraiment en manque. Und ich glaube, das ist einer der Ursachen, Et je crois que ça, c'est la cause. warum zurzeit Pourquoi, en ce moment, so viele Christen, die eine Berufung haben, beaucoup de chrétiens qui ont un appel,
angegriffen sind. sont attaqués. Gesundheitlich, Dans la santé, ihre Ehe, leur mariage, ihre Kinder, leurs enfants, ihre Psyche, leur psychologie. Geschäftsleute, Christen, wie gesagt, sind Geschäftsleute, sagen, wir werden ganz ehrlich sein, Des hommes d'affaires qui disent ils veulent être tout honnêtes. haben Probleme in ihrer Firma, Ils ont des problèmes dans leur entreprise, obwohl sie gläubig sind und mit Gott gehen. malgré qu'ils soient croyants, qu'ils vont avec Dieu. Ich kann dir sagen, da steht nur noch ein Name, der heißt Herodes. Là, pour tout ça, il y a un nom, c'est Hérode. Und das ist so wie Verfolgung, wie ganz langsam kommt. Et ça, c'est comme ça la persécution qui vient doucement. Es gibt den Geist der Müdigkeit, den Geist des Todes. Il y a un esprit de fatigue, un esprit de mort. Wenn ihr wüsstet, wie viele Christen zu mir gekommen sind und sagen, du, wir haben regelmäßig Sehnsucht nach Sterben, nach Selbstmord machen. Tu sais, si tu savais combien de personnes qui viennent chez moi, qui disent je suis fatigué, j'ai envie de mourir, j'ai envie de me suicider. Wo ist die geistliche Abdeckung gegen diese Sache? Où est la protection, couverture spirituelle pour ce genre de choses? Vor vielen Jahren, Il y a plusieurs années, ich habe ein Seminar gemacht in Frankreich j'avais fait un séminaire en France und irgendwo war ich so ein bisschen frustriert, et quelque part j'étais un peu frustrée weil ich gebetet habe, Gott, was bremst die Erweckung? et je disais Dieu, qu'est-ce qui freine le réveil? Und der Herr sagt mir, es müssen noch Apostel und Propheten aufstehen. Et le Seigneur me disait il faut que des apôtres et que des prophètes se lèvent. Sie müssen aufstehen. Il faut qu'ils se lèvent. Und dann wird es auch eine Vorbereitung für die Erweckung geben. Et alors il y aura aussi une préparation pour le réveil. Dann sage ich, Gott, dann ruf sie. Alors je disais Dieu, mais appelle-les, Ruf sie doch. appelle-les donc. Und Gott hat gesagt, ich habe sie schon, Et Dieu dit j'ai déjà, aber ich kann sie nicht freisetzen, mais je ne peux pas les placer weil sie keinen Gebetsschutz haben. parce qu'ils n'ont pas de protection, de prière spirituelle. Und ich habe gesagt, Herr, ich verstehe es nicht. Et je disais Seigneur, je ne comprends pas. Und er sagt mir, weißt du, für jeder Prophet und für jeder Apostel, wie ich freisetze, Et tu sais, pour chaque apôtre ou chaque prophète que je place, que je libère dans son appel, müsste ich so circa 50 Leute haben, die sagen, wir beten für diesen Mann oder für diese Frau. il faudrait que j'ai 50 personnes qui viennent, qui prient pour une personne, pour chacun d'entre eux. Sonst wird der Teufel sie kaputt machen. Sinon, le diable va les détruire. Und das bringt nichts. Et ça n'apporte rien. Und es hat mich sehr frustriert. Et ça m'a beaucoup frustrée. Und dann habe ich vielleicht etwas Verrücktes gemacht. Et après, j'ai fait quelque chose de fou. Ich habe gesagt, Herr, Et je disais, Seigneur, es ist mir egal. c'est égal. Und wenn auch niemand für mich betet, Et si personne ne prie pour moi, ich will trotzdem in meine Berufung gehen. je veux quand même rentrer dans mon appel. Es ist mir egal. Ça m'est égal. Ich will Erweckung sehen. Je veux voir le réveil. Ich glaube, das war ein Maß der vielleicht Dummheit und von meinem Fleisch rausgekommen. Je crois que c'était ça, une mesure de bêtise et ça sortait de ma chair. Und Gott hat diese Mantel des Prophets auf mich gelegt. Et Dieu a posé ce manteau de prophète sur moi. Und dann sah ich, Et après, j'ai vu was es ist, angegriffen zu werden. ce que c'était de se faire attaquer. In den Gedanken, in deinem Körper, in alle möglichen. Dans tes pensées, dans ton corps, dans tous les domaines. Und heute Abend habe ich so die Botschaft in mir drin. Ce soir, j'ai ce message en moi. Wir wollen alle Erweckung. Nous voulons tous le réveil. Gott will Erweckung. Dieu veut le réveil. Und jeder will in der Erweckung in der ersten Reihe sein. Et tous ceux qui veulent être avec le réveil veulent être dans la première rangée. Aber wo sind die Leute, die beten ohne aufhören? Mais où sont les personnes qui vont prier sans cesse? Wo sind die Fürbitter? Où sont les intercesseurs? Ich sage, wir kommen zusammen. Moi, je dis, on se rencontre Und dass sie zusammenkommen und vielleicht eine ganze Nacht beten. et qui se rassemblent et qui prient toute une nuit. Wir haben die letzte Zeit auch probiert, so Gebetsnächte zu machen. Nous avons aussi essayé de faire comme ça des nuits de prière. Und ich weiß ganz genau, ich auch persönlich, Et je sais très bien, et moi personnellement, es ist schwer, wenn du keine richtigen Motive hast. c'est difficile quand tu n'as pas la vraie motivation.
Ich habe es vorher gesagt, das einzige Mal, wo ich so einen ganzen Tag durchbeten konnte, ist, als mein Kind am Sterben war. J'ai dit tout à l'heure, la seule fois où j'ai vraiment prié sans cesse, c'était au moment où ma fille était en train de mourir. Und jetzt ist diese Frage, wo ich mir auch stelle. Et maintenant, cette question que je me pose aussi, Müssen wir im Herodes so viel Freiraum geben, dass wir unter Zwang kommen? est-ce qu'il faut qu'on laisse autant de liberté à Hérode pour qu'on soit obligé? Dass wir in diese Ebene kommen, wo wir schreien Tag und Nacht, weil wir in Nöte sind. Et pour qu'on crie, qu'on ait tellement de besoins, qu'on crie à lui jour et nuit? Wie viele Leute gibt es heute Abend, Combien de personnes est-ce qu'il y a ici ce soir die Kinder haben? qui ont des enfants? Du hast sie aufgezogen im Glauben. Donc tu les as élevés dans la foi. Und heute Et aujourd'hui, möchtest du vielleicht von Gott nichts mehr zu tun haben. peut-être qu'ils veulent rien avoir à faire avec Dieu. Und sie leben in der Sünde, Ils vivent dans le péché, manche vielleicht in der Droge und im Alkohol. certains peut-être dans la drogue, dans l'alcool. Das ist die Situation. Ça, c'est la situation. Und Herodes tut in der letzten Zeit alle dämonische Mächte rauslassen. Et en ce moment, Hérode lâche en ce moment toutes les puissances démoniaques. Weil er weiß ganz genau den Plan Gottes. Parce qu'il connaît très bien le plan de Dieu. Ist es nicht Zeit, C'est pas le moment sich zu fragen, de se demander, Gott, ich möchte in deinen Plan kommen, aber auch in den Gebetsplan. j'aimerais rentrer Dieu dans ton plan, mais aussi dans le plan de prière. Ich möchte auch meinen Teil im Gebet ausfüllen. Moi aussi, j'aimerais remplir mes journées avec la prière. Vor einiger Zeit Il y a un certain temps, hat eine Frau ist zu mir gekommen une femme est venue me voir und sie hatte ein riesen dämonisches Problem gehabt et elle avait un immense problème démoniaque durch ihre Vergangenheit. à cause de son passé. Sie hat ganz viel Okkultismus selbst gemacht. Elle avait elle-même pratiqué beaucoup d'occultisme. Und sie hat gesagt, weißt du, ich habe 6, 7 Gemeinden, wo ich war und kein Mensch hat Zeit gehabt, außer ein kurzes Gebet, um mir zu helfen. Et elle dit, tu sais, j'étais dans 6-7 églises, personne n'avait le temps, juste pour une petite prière, mais pas vraiment pour m'aider. Und dann hat sie mir gesagt, Et alors elle m'a dit, ich habe die Adresse bekommen von einer Gemeinde in Afrika donc j'ai reçu une adresse d'une église en Afrique, und ich habe dort Kontakt genommen j'ai pris contact avec cette église und ich habe einen Termin bekommen. et j'ai reçu un rendez-vous. Und dann ist sie hingefahren Elle est allée là-bas und dann hat sie gesagt, dann hat eine ganze Gemeinde von 200 Leuten an 24 Stunden gefastet und gebetet für diese Person. et alors elle m'a dit, elle est là-bas et une église de 200 personnes ont prié pendant toute la nuit, Jour et nuit. prié 24 heures jour et nuit, ils ont jeûné et prié pour cette femme. Bis sie nicht gekannt haben. Donc ils ne connaissaient pas cette femme. Und sie sagte, nach 20 Stunden sind alle Dämonen von ihr Et weggegangen. elle disait, après 20 heures, les démons sont sortis d'elle. Und sie ist ganz frei nach Hause gefahren. Et elle est rentrée chez elle complètement libérée. 200 Leute, 200 personnes die sie nicht kennen, qui ne la connaissent pas, die keine Beziehung haben, qui n'avaient aucune relation avec elle, waren bereit, beten 24 Stunden, um sie frei zu bekommen. étaient prêts à prier 24 heures pour elle pour qu'elle soit libérée. Weißt du was? Tu sais quoi? Ich habe mich geschämt. Moi, j'avais honte. Ich habe mich persönlich geschämt. Moi, personnellement, j'avais honte. Ich kenne niemand in der Schweiz oder in Deutschland. Je connais personne en Suisse ou en Allemagne. Wie gesagt, ich möchte einen Gebetskreis rufen, J'aimerais comme ça appeler un groupe de prière wie 24 Stunden betet für jemanden, wie sie nicht kennen. pour que ces gens prient 24 heures pour une personne qu'ils ne connaissent pas. Kennt ihr so jemand? Est-ce que vous connaissez quelqu'un comme ça? Ich habe eine ganze Liste von Leuten, die Befreiung wollen. J'ai toute une liste de personnes qui voudraient de la délivrance. Wäre es nicht schön, wenn man so Raum hätte? Est-ce que ce serait pas beau si on avait comme ça une salle comme ça, Wo wir sagen, wir probieren mal einen Monat, et on essaie une fois pendant un mois, dass wir vielleicht jeden Tag Minimum 30 Leute da sind, 24 Stunden, wir beten. que dans cette salle, il y a un minimum de 30 personnes, 24 heures sur 24, qui prient là-dedans. Dass das Feuer Gottes so stark ist. Que le feu de Dieu, là, vienne puissamment. Und dann lassen wir jeden Abend Et là, tous les soirs, alors, 2, 3 Leute
2-3 personnes die dämonisch belastet sind, qui sont chargées démoniaquement, wie so in einer Situation sind wie Petrus, qui sont dans une situation comme Pierre, gebunden, liés, dämonisch attackiert, attaqués démoniaquement, im Gefängnis, dans une prison, dass sie reinkommen. qu'ils rentrent. Und das Feuer Gottes ist so stark, Et le feu de Dieu est si fort dass die Dämonen weggehen, que les démons les quittent, dass die Engel freigesetzt werden que les anges sont libérés und dass sie es machen. et qu'ils le font. Hast du die Vision für so etwas? Est-ce que tu as la vision pour quelque chose comme ça? Dass wenn Christen beten ohne Unterlass, Que si les chrétiens prient sans cesse, dass sie diese Engel kommen que ces anges viennent und sie machen Befreiungsdienst. et ils font de la délivrance. Ich weiß, es ist ein Preis zu bezahlen, Je sais qu'il y a un prix à payer, aber ich habe diese Sehnsucht, mais j'ai vraiment ce désir so Räumlichkeit zu sehen, de voir des endroits comme ça, wie Leute nichts machen anstatt Fürbitte. où les gens ne font rien d'autre que d'intercéder. Und dass die Kraft Gottes so stark im Raum ist, Et que la puissance de Dieu est tellement forte dass so viele Engel da sind, que les anges, il y a tellement d'anges dans la salle, dass Leute reinkommen que les gens rentrent und die Dämonen hauen ab. et les démons les quittent. Sie gehen weg, Ils sortent weil sie das Feuer Gottes sehen. parce qu'ils voient le feu de Dieu. Das Feuer Gottes kommt, Le feu de Dieu vient wenn Leute beten im Glauben. quand les gens prient dans la foi. Ich habe so eine Vision, so eine Sehnsucht, J'ai comme ça une vision, un désir dass es Menschen gibt, qu'il y a des personnes die das vom Herzen haben, qui ont ça dans le cœur, einen Raum zu haben, d'avoir comme ça un endroit wo das Feuer Gottes ist, où il y a le feu de wo Dieu, man nicht betet für sich selbst, où on ne prie pas pour soi-même, wo man vielleicht nur betet, dass die Berufung von anderen freigesetzt wird. qu'on prie que l'appel d'autres personnes soit libéré. Ein Raum, wo das Feuer Gottes so kommt, Un endroit où il y a le feu de Dieu qui descend, wo du betest où tu pries und neben dir stehen Engel, et à côté de toi il y a des anges sie beten mit et ils ne prient pas. und die Herrlichkeit Gottes kommt Et la présence de Dieu vient und das Feuer Gottes kommt et le feu de Dieu vient und es kommt et ça vient. und dann geschieht Befreiung. Et alors il y a la délivrance, Es kommt. ça vient. Hast du auch die Vision, Tu as aussi cette vision dass es so Orte gibt, qu'il y ait des endroits comme ça, in jeder Region in der Schweiz, dans toute région comme ça, en Suisse, in Deutschland, en Allemagne, in Frankreich, en France, in Luxemburg, au Luxembourg, überall, partout, dass es so Gebetskreise gibt, qu'il y ait comme ça des groupes de prière comme ça, wo gerade nur jemand reinkommt. où quelqu'un rentre. Ich habe es manchmal erlebt. Parfois je l'ai vécu. Wir haben eine Freizeit gemacht, On avait fait un séminaire wo die Herrlichkeit Gottes da war. où la gloire de Dieu était là. Ich glaube, es ist am 4., 5. Tag. C'était le 4e, le 5e jour. Und jede Person, die durch die Eingangstür reingegangen Et ist, chaque personne qui rentrait la porte, wie nicht gläubig war, qui n'était pas croyant, ist auf die Knie gefallen. est tombée sur les genoux. Der Heilige Geist kommt und er wurde wiedergeboren, Le Saint-Esprit est venu et elle est née de nouveau. weil die Kraft Gottes da war. Parce que la puissance de Dieu était là. Ich sehe es heute vor meinen Augen noch. Je le vois encore devant moi, devant mes yeux. Ein Mann kommt rein, Un homme rentre. ich habe ihn noch nie gesehen. Je l'avais jamais vu. Er macht 2, 3 Il Schritte fait 2-3 pas. und er war so wie hypnotisiert. Il était comme hypnotisé. Und der Herr sprach zu mir, Et le Seigneur me parle. er hat ein Ohrring an, wie ihn verflucht. Il a une boucle d'oreille qui le maudit. Und er hat starke Migränen. Il a de fortes migraines. Und ich bin hingegangen Je suis allée vers lui und er hat gesagt, Sie haben starke Migräne. Er hat gesagt, oh, schon 5 Jahre. et je lui ai dit, vous avez des migraines? Il dit, oui, depuis 5 ans déjà. Und dann sage ich, ich habe Zeit, dass Sie das Ohrring anhaben. Et je lui ai dit, c'est depuis que vous portez cette boucle d'oreille. Er sagt, doch, das stimmt. Et il dit, oui, c'est juste. Und dann sage ich ihm, schmeiß sie weg und das wird weggehen. Alors je lui ai dit, jette-la et ça s'en ira. Er sagt, ich habe viel Geld bezahlt. Et il dit, mais j'ai payé beaucoup d'argent. Und dann sage ich, da musst du deine Migräne behalten. Alors je dis, mais il faut garder tes migraines alors. Und dann sehe ich wieder, plötzlich macht er das Ding weg. Et tout d'un coup, je le vois, il enlève cette boucle, Er geht ans Fenster il va à la fenêtre und schmeißt es raus. et il la jette dehors. Und er macht einen Schritt.
Et in den Raum il fait un pas dans la salle, und er fällt auf seine Knie. tombe sur ses genoux Und er bricht zusammen. et il s'effondre. Und die ganzen Dämonen gehen Et raus. tous les démons qui le quittent. Niemand hat gebetet. Personne n'a prié. Und der Heilige Geist kam. Et le Saint-Esprit est venu sur lui. Und er wurde wiedergeboren in Geistestaufe. Et il est né de nouveau dans l'Esprit. Und er fing an, in Zunge zu beten. Et il a commencé à prier en langue. Im Raum war so etwas drin. Dans la salle, il y avait quelque chose comme ça. Ich habe erlebt, J'ai vécu in dieser Woche, cette semaine, an einem Abend, Un soir. stehe ich hinter, die Lobpreisleiterin macht Lobpreis. j'étais derrière, celle qui fait la louange était là. Und ich sah so vom Keyboard wie so Wolken rauskommen. Et je voyais comme ça du piano, comme Nuage. un nuage qui sortait. Und ich dachte nicht, dass das Ding brennt jetzt. Et je pensais, mais j'espère que le piano brûle pas maintenant. Und ich merkte, das ist übernatürlich. Et je remarquais que c'était surnaturel. Und der Herr sagte, Et le Seigneur disait, alle, die das Klavier jetzt berühren, tous ceux qui vont toucher le piano maintenant werden geheilt. vont être guéris. Und plötzlich sind, glaube ich, 30 Leute nach Et vorgerannt. je crois qu'il y a 30 personnes qui sont allées devant. Sie haben es noch berührt. Ils ont juste touché. Und sie fielen von der Kraft Gottes um. Et ils sont tombés avec la puissance de Dieu par terre. Sie wieder geheilt. Et ils ont été guéris. So war der Raum voll mit der Herrlichkeit Gottes. Tellement la salle était remplie de la gloire de Dieu. Ich möchte es erleben. J'aimerais vivre. Ich habe keine Lust, noch 10 Jahre zu J'ai predigen. pas encore envie de prêcher 10 ans. Ich habe die Vision, Moi, j'ai une vision. wie ein Gebetsgeist kommt. Qu'un esprit de prière vienne. Wo Leute anfangen zu beten, ohne aufzuhören. Où les gens aussi commencent à prier sans s'arrêter. Und wo das Feuer Gottes kommt. Où le feu de Dieu descend. Wo das Feuer Gottes kommt. Où le feu de Dieu descend. Wo das Feuer Gottes kommt. Et le feu de Dieu descend. Ich glaube, Je crois dass Gott heute Abend einen Wunsch hat, que Dieu ce soir, il a un souhait eine Gebetsarmee zu rufen, d'appeler une armée de prière die einen Schutz gibt über das Volk Gottes. qui va mettre une protection sur le peuple de Dieu. Weißt du, es hat mich in der letzten Zeit entmutigt. Tu sais, en ce moment, ce qui m'a découragée, Diese ganze E-Mail, wie kommen und Krebs und Parkinson und Kinderkrankheit und Blutkrankheit und Herzinfarkt, nonstop. donc tous ces emails qui viennent avec des infarctus, des gens qui ont des infarctus, des cancers, les enfants malades, des maladies de sang et plein de choses, ça m'a découragée. Und heute Abend bekam ich die Offenbarung, Et ce soir, j'ai eu la révélation, die geistliche Abdeckung la couverture spirituelle. ist nicht stark genug. Elle n'est pas assez forte. Verfolgung hat schon angefangen. La persécution a déjà commencé. Und viele von euch spüren, dass was ich jetzt sage, das stimmt. Et beaucoup d'entre vous sentent que ce que je dis maintenant, que c'est juste. Diese Attacke sind da. Ces attaques sont là. Und die Abdeckung, die fehlt. Et la couverture spirituelle manque. Die Gemeinde Jesus L'Église de Jésus ist manchmal eine egoistische Gemeinde geworden. est devenue une Église égoïste. Wer möchte am meisten gesegnet werden? Qui veut être le plus béni? Wer möchte finanziell Segen bekommen? Qui voudrait avoir une bénédiction financière? Wer möchte ein glücklicher Partner bekommen und gesegnet sein? Qui voudrait avoir un partenaire et être heureux? Und alle strecken die Hand. Et tout le monde élève la main. Vielleicht bekommen es einige. Peut-être certains reçoivent ça. Du bist gesegnet, gesegnet und gesegnet. Tu es béni, béni et béni. Und ein Tag kommst du in den Himmel. Et un jour, tu vas au ciel. Und derselbe Tag kommt auch noch jemand in den Himmel. Et le même jour, il y a une autre personne aussi qui va au ciel. Und die wurde nie so gesegnet. Elle n'a jamais été autant bénie. Aber sie war eine Fürbitterin. Mais c'était une intercesseur. War ein Fürbitter. Et c'était un intercesseur. An welchem Platz möchtest du sein? À quelle place veux-tu être? Wo Gott sagt, du hast in der schweren Lage immer Fürbitte gemacht für mein Volk. Et où Dieu dit, dans cette situation difficile, tu as toujours intercédé pour mon peuple. Du wirst den Lohn bekommen. Tu auras ta récompense, Mein Lohn. ma récompense. Und der wie sein ganzes Leben nur gesegnet worden ist, Et celui qui toute sa vie n'aura été que béni, weil er vielleicht die Gabe des Glaubens gehabt hat. parce qu'il avait peut-être le don de foi. Wie Gott sagt, du bist ja schon gesegnet worden. Dieu dit, mais tu as donc déjà été béni. Was willst du denn noch mehr? Qu'est-ce que tu veux donc encore? Aber diese Fürbitter,
die werden von Gott einen Lohn bekommen. Mais ces intercesseurs, ils vont avoir leur récompense au ciel. Ich möchte immer dem Heiligen Geist gehorsam sein, J'aimerais obéir au Saint-Esprit weil ich habe gerade die Vision. parce que j'ai une vision. Ich weiß nicht ganz, wie ich sie umsetzen werde. Je ne sais pas tout à fait comment est-ce que je vais maintenant vous la transmettre ou la mettre en pratique. Ich möchte beten J'aimerais prier und ich glaube, dass Gott einige Leute diese Gabe der Fürbitte geben möchte heute et Abend. je crois que ce soir, Dieu voudrait donner à certains ce don d'intercéder. So ein Gebetsgeist, Comme ça, un esprit de prière wo es dein Herz berührt, où ça touche ton cœur, wo du weißt, das ist meine Berufung. où tu sais, c'est ton appel. Du wirst ein Fürbitter sein, Tu seras un intercesseur, nicht für dich, pas pour toi, fürs Reich Gottes. pour le royaume de Dieu. Und du wirst es sehen, wie Engel kommen werden. Et tu vas voir comme des anges vont venir Und sie werden an deiner Seite stehen, wenn du Fürbitte machst. et ils vont être à tes côtés quand tu vas intercéder. Und du wirst wissen, das ist deine wichtigste Berufung, Et tu sauras que c'est ton appel principal ein Fürbitter zu sein. d'être un intercesseur, Nicht gesegnet zu werden, pas d'être béni, sondern Fürbitter zu sein. mais d'être un intercesseur, Ein Schutz zu sein für diese Erweckung, wie kommen wird. d'être une protection pour ce réveil qui va venir. Vater, Père, ich möchte, dass jetzt j'aimerais que maintenant, dieses Feuer, ce feu der Fürbitter d'intercesseur auf Männer und auf Frauen kommt, vienne sur des hommes et des femmes wie diese Sehnsucht haben danach, qui ont ce désir, wo ihr Herz vorbereitet où ist leur cœur est préparé für das Feuer der Fürbitte, pour ce feu de l'intercession. dass du es jetzt machst. Que tu le fais maintenant, Jetzt, maintenant, jetzt. maintenant. Danke, Herr, dass es gerade geschieht. Merci que ça se passe maintenant, Jetzt. maintenant. Amen. Amen. Dazu, und ich möchte, dass es einfach von der organisatorischen ein bisschen klappt heute Abend. Wenn du da bist Si tu es là ce soir und das Feuer Gottes hat dich gerade berührt et que le feu de Dieu t'a touché und du spürst es in dir drin. et tu le sens en toi, Es geht nicht um gesegnet werden. il ne s'agit pas d'être béni. Es ist dieses Feuer, C'est ce feu wie dich ruft. qui t'appelle. Dann steh noch auf. Alors von deinem Stuhl. lève-toi simplement Wo de du ta bist. chaise. Bleib vor Gott stehen. Reste debout devant ton Dieu. Mach kein falsches Spielchen, um gesegnet zu werden. So, und jetzt stopp, bewegt euch nicht mehr. Maintenant, ne bougez plus. Und ich möchte, dass die jetzt, wie gerade stehen, kommt nach vorne. Et j'aimerais que ceux qui sont debout maintenant, vous venez devant. Nicht andere, nur Pas les autres. die wie gestanden sind. Que ceux qui étaient debout. Und ich möchte, dass er jetzt ein großer Kreis bildet hier. J'aimerais que vous fassiez un grand cercle devant. Ja, ein großer Kreis. Ich möchte jetzt nicht mehr, dass Leute aufstehen und dazukommen. Je Hör veux zu. plus que des gens se lèvent et se rajoutent maintenant. Die, die später aufgestanden sind, geht wieder an ihren Platz. Ceux qui se sont levés par après, s'il vous plaît, retournez à vos places. Macht ein großer Kreis, macht einfach da der Kreis weiter. Faites un grand cercle. Könnt ihr da noch ein bisschen schieben? Geht noch ein bisschen? Okay. Es macht nichts, dann haben wir einen doppelten Kreis. Und dazu, ich möchte, dass ihr da vorne, Et écoutez, j'aimerais que vous, ici, devant maintenant, macht den Kreis zu einfach, fermez le cercle, dass wir anfangen zu beten. qu'on commence à prier Auf Deutsch, en allemand, en Französisch, français, auf Englisch, en anglais, im Geist. dans l'esprit. Es ist unwichtig. C'est pas important. Betet so lange, bis dieses Feuer Gottes kommt, Priez aussi longtemps que jusqu'à ce que le feu de Dieu vienne, bis das Engel runterkommt, jusqu'à ce que des anges descendent, bis das Feuer in diesen Kreis kommt. jusqu'à ce que ce feu vienne dans le Dass es cercle, kommt, jusqu'à ce que ça vienne, dass es kommt näher.
que ça vienne plus. Hör nicht auf zu beten. N'arrêtez pas de Hör prier. nicht auf zu beten. N'arrêtez pas de prier. Lass es raus von dir. Laisse-le sortir de toi. Hör nicht auf zu beten. N'arrête pas de Oh, prier. la baseketo. Der Geist des Todes muss weggehen. Er muss L'esprit de weggehen. mort doit te quitter, doit partir. Oh, tapaketa, pakoya, basekete, ja. Oh, ja, es kommt davon. Dieses Feuer Gottes kommt. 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 Dieses Feuer, wie Elia gerufen hat. Dieses Feuer Gottes kommt. Und dieses Feuer Gottes kommt. Und dieses Feuer Gottes kommt. Tola baketa, pakoya, basekete, keto. Oh, la baseketo, to, kababaseke, kabako. Hola base que tika pase que toma na base que te taco yama ba que te koya base que Halleluja bakase. Ich möchte, dass im Moment einfach da vorne weiterbetet J'aimerais que vous continuiez à prier encore devant là ici. und ist der Mensch im Raum drin. Il y a des personnes dans la salle. Du bist wie im Gefängnis, wie ich vorher gesagt habe. Tu es comme en prison, comme j'ai dit avant. Du spürst die Kette. Et tu sens les chaînes. Du kennst diese dämonischen Wächter, die da sind. Tu sens ces soldats démoniaques qui te surveillent. Das Gefängnistüren sind zu. Et les portes de ta prison sont fermées. Wenn du da bist, und es ist deine Situation, Et ça, c'est ta situation. dann komm Et si c'est ta situation, alors viens. und stell dich hier in den Kreis rein Viens au milieu du cercle ici und knie dich hin. et agenouille-toi. Probier einen Weg zu finden, wie du reinkommst. Essaye de venir là, de passer. Es ist eine Nacht der Befreiung. C'est la nuit de la délivrance. Und der andere fängt wieder an zu beten jetzt. Les autres continuent à Oh, prier. tabaseke, de nouveau. toko, bashe. Takabasheko, toko, yabake, tabisi. Hota pakia, manseto, toko, yepe. Hota maketa, pakete, kete. Hola basaka, taka, koya, baseke, toya. Feuer Gottes, du wirst kommen, du Feuer Gottes wird kommen. Es wird kommen. Und die Engel Gottes. Feu de Dieu, Und die viens. Engel Gottes, sie werden kommen jetzt heute Abend. Befreiung in Jesu Namen. Befreiung in Jesu Namen. La Befreiung in Jesu libération au nom Namen. de Jésus. Befreiung in Jesu La Namen. libération au nom de Jésus. Befreiung in Jesu Namen. libération Oh, au nom de Shatakata, Jésus. Poko, Befreiung in Jesu Namen. La Es kommt jetzt. libération au nom de Dieser Jésus. Tod wird weggehen. Dieser Tod wird weggehen. La mort doit partir, la mort doit Und die partir. Gefängnistüre gehen auf. Die Les Gefängnistüre portes gehen de auf. prison vont s'ouvrir. Und dämonische Mächte lassen losgehen. Les démons doivent Sie werden sortir, losgehen, sie ils werden vont losgehen, partir, sie werden ils vont losgehen, partir. sie werden losgehen. Les démons Oh, vont Shata partir. Kata Pako Yabake Yabasiko Toko Yama. Oh, betet weiter, das Feuer Gottes kommt, dieses Feuer Gottes kommt. Dieses Feuer Gottes kommt. Le feu de Dieses Dieu Feuer vient. Gottes kommt. Le feu Dieses de Feuer. Dieu vient. Dieses Feuer Gottes kommt. Ce Dieses feu de Feuer. Dieu vient, ce feu de Dieu vient. Es ist Feuer. Dieses Feuer. Ce Dieses feu Feuer. de Dieu vient, ce Dieses feu de Feuer Dieu. Gottes kommt, dieses Feuer Gottes feu kommt. de Dieu vient. Ota poko yabaseke te kata pa. Jetzt dieses Feuer Gottes kommt und diese dämonischen Mächte, sie gehen weg in Jesu Ces Namen, démons sie gehen doivent weg in partir, Jesu ces Namen. démons doivent Es geht weg partir. in Jesu Namen. Toko yabasheke toya. Hola baseke te keta baba ko yabaseke te keto kapa ko yabakete. Halabaseke tika paka tisoko labaseke to namaseke holabaseke ye hoyabaseke teke. Oh, danke, dass die Engel kommen jetzt. Merci Sie que les kommen. anges viennent. Und sie kommen jetzt. Merci que Und les sie anges kommen jetzt. Oh, Shikata Pako Yabakeya, was ist das Feuer Gottes soll kommen. Es soll kommen jetzt. Oh, Yabaseke. Es ist Feuer, dieses Feuer Gottes kommt. Es wird Feuer Gottes kommt jetzt. Ho tapake, yabaseke, tuna bakata pakeya. Ho labaseke, dieses Feuer Gottes.
Die Menschen werden frei und die Gefängnistüre gehen auf und die Gefängnistüre gehen Les auf. portes de prison s'ouvrent. Die Gefängnistüre gehen Les auf in portes Jesu de Namen. prison Die s'ouvrent. Gefängnistüre gehen auf. Les portes des Und die prisons Gefängnistüre gehen s'ouvrent. auf in Jesu Namen. Au nom de Und die Jésus. Gefängnistüre gehen auf, sie Die gehen Porte de auf, sie prison gehen auf in s'ouvre. Jesu Namen. Und diese dämonischen Mächte werden weggehen, sie werden Et ces weggehen. puissances démoniaques Sie vont werden partir. weggehen. Ils vont partir. Sie werden weggehen, sie werden weggehen. Wow, Shekatapakoa. Shakora mates. Oh, Shakera mate. Shakora. oh, la baseke. Shakora mate. Shakora mate. Shakora mate. Katata. Oh, ja, baseke. Und ich möchte gerade die, wie jetzt, die wir gerade stehen in diesem Kreis, diese Fürbitter, J'aimerais maintenant que ceux qui sont debout autour, les intercesseurs, erhebt ihre Hände. que vous éleviez vos mains. Gerade jetzt. Maintenant, Es ist kommen. laisse-le venir. Es ist kommen. Laisse-le venir. Du wirst Feuer rufen. Tu vas appeler le feu. Du wirst Feuer rufen. Tu vas appeler le feu. Du wirst Feuer rufen. Tu vas appeler le feu. Du wirst Feuer rufen, sagt der Herr. Tu vas appeler le feu, dit le Seigneur. Ich zähle jetzt bis auf 3. Je compte jusqu'à 3 Und du wirst einmal das Wort Feuer schreien. et tu vas crier le mot feu. Du wirst das Feuer rufen. Tu vas appeler le feu. 1, 1, 2, 3. Wow. Danke, Herr, für die Generation, wie Feuer rufen wird wieder. merci pour cette génération qui va nous voir appeler le feu. Und dieses Feuer wird diese Herodeskraft vertilgen. Et ce feu va anéantir, enlever la force de Hérode. Du wirst Feuer rufen Tu vas appeler le feu über deine Gemeinde, über deine Stadt. au-dessus de ton assemblée, au-dessus de ta ville. Ich berühre dich jetzt. Ça te touche maintenant. Du wirst lernen, das Feuer Gottes zu rufen. Tu vas apprendre à appeler le feu de Dieu. Dieses Feuer, Ce feu, dieses Feuer. ce feu. Es sind einige, die bekommen gerade dieses Feuer in ihre Füße drin. Il y en a certains qui reçoivent ce feu dans leurs pieds maintenant. Und du wirst an Orte gehen Tu vas aller à des endroits und wirst das Feuer Gottes hinbringen. et tu vas amener là-bas le feu de Dieu. Und dämonische Mächte, die dort ihre Ritual gemacht haben, ihre Kraft verlieren. Et là où les gens ont fait ces rituels avec ces puissances démoniaques, ils vont perdre leur puissance. Empfange gerade. Reçois maintenant. Gott ruft Fürbitter. Dieu appelle des intercesseurs. Wie prophetisch schon anfangen, jetzt diese Herodes zu schwächen. Et qui en ce moment essaient d'affaiblir cette Hérode. Es ist ein Feuer für deine Familie, C'est un feu pour ta famille, für Leute, die dir wichtig sind. pour les gens qui sont importants pour toi. Jetzt Maintenant, empfange gerade. reçois, Empfange jetzt. reçois. Wow. Ich sehe, wie gerade Gott in diese Fürbitter Je vois que dans ces intercesseurs maintenant, einige einen prophetischen Mantel bekommen, que certains reçoivent un manteau prophétique maintenant, weil das Prophetische und das Fürbitter geht ganz stark zusammen. parce que le prophétique Ihr lernt das. et l'intercession vont ensemble. Sie werden ganz nah zueinander kommen. Ils vont devenir tout proches. Ich sehe wie ein prophetischer Mantel. Je vois comme un manteau prophétique. Die Bibel sagt, Elia, La Bible dit Élie, wird alles in Ordnung bringen. il va rendre tout dans son ordre. Wird das Herz von den Kindern zum Vater und vom Vater zur Kinder bringen. Il ramène les cœurs des enfants aux pères et les cœurs des pères aux enfants. Dass kein Fluch kommt übers Land. Qu'il n'y ait aucune malédiction qui vienne sur le pays. Und ich spüre gerade diese Salbung des Elias, wie da ist. Et je sens que cette onction d'Élie qui vient,
Und ich sehe gerade, wie dieser Mantel, Et je vois que ce manteau, er berührt gerade einige hier. il touche certains maintenant ici. Wow. Wow. Ich sehe gerade, wie es kommt. Je vois que ça vient. Du bist nicht wie alle anderen. Tu n'es pas comme tous les autres. Dein ganzes Leben warst du noch nie so. Toute ta vie, tu n'étais pas comme ça. Aber das ist der Charakter vom Prophet. Mais ça, c'est le caractère des prophètes. Du musst dich nicht anpassen, Tu n'as pas besoin de faire comme les autres. aber empfange von dieses Prophetische jetzt. Empfange es. Reçois maintenant ce prophétique maintenant. Wo Hexerei dich verflucht hat, Où la sorcellerie t'avait maudit. wo sie in deinen Rücken geschossen Où il hat. t'avait tiré dans le dos. Es kommt die Zeit der Rache, sagt er. Le temps de la vengeance va venir. Du wirst diese Hexerei abschießen, Toi, tu vas abattre cette sorcellerie. weil mit diesem Mantel wirst du höher fliegen als die Hexer. Avec ce manteau, tu vas voler plus haut que les sorciers. Und du wirst dieses Feuer öfters rufen. Et ce feu, tu vas souvent l'appeler. Ich sehe dich, wie du über die Stadt Genf wie so ein Geist fliegen wirst. Je vois que tu vas voler comme ça au-dessus de Genf. Und ich sehe, wie Genf eine Konzentration der Hexerei dort Et ist. je vois que là-bas, il y a une concentration de sorcières. Und es wird Zeiten geben, wo Gott dich ruft, in die unsichtbare Welt dagegen zu gehen. Et je vois que Dieu t'appelle. Il y a des temps pour aller contre tout cela. Es werden Sachen kommen, wie du nur ein bisschen ahnst. Ça, c'est juste un petit bout de ce que tu peux penser, Aber es wird stärker sein. mais ça va devenir plus fort, Viel stärker. beaucoup plus fort. Jetzt. Maintenant, Es brennt gerade. ça brûle maintenant. Wow. Dieser Mantel des Elias Ce manteau d'Élie, ist hier. il est là. Er ist nicht für Egoisten gemacht, Il n'est pas fait pour les égoïstes, für Fürbitter. mais pour les intercesseurs. Für Fürbitter. Pour les intercesseurs. Es ist eine neue Zeit, C'est sagt un er, temps nouveau wo alles sich verändern wird. où tout va changer, Wo du Sachen, wie du vorher gesehen hast, nicht mehr sehen wirst. où tu vas voir des choses que tu n'as jamais vues. Wo du Sachen gesehen hast und du wirst sie nicht mehr sehen. Et il y a des choses que tu as vues que tu ne verras plus. Und Gott wird dir die Augen berühren, Et Dieu va te toucher les yeux, dass du Sachen sehen wirst, que tu vas voir les choses wie er dir zeigen möchte. que lui veut te montrer. Und dann kommt die richtige Autorität. Et après, il y a la vraie autorité qui va Kommt sie. venir. Es soll heute Abend schon anfangen in Ça deinem doit Leben. commencer déjà ce soir dans ta vie. Komm, ihr Fürbitter, streckt eure Hände noch einen Moment. Vous, les intercesseurs, élevez vos mains. Empfange gerade. Recevez maintenant. Empfange. Recevez. Empfange. Recevez. Da, wo du Tod gesehen hast, Là où tu as vu la mort, da wirst du Leben rufen können. tu pourras appeler la vie. Ich gebe dieses Wort von Ezekiel 37, Je donne cette parole d'Ézéchiel 37, wo die ausgetrocknete Knochen da où waren. les os desséchés étaient là. Und er hat geweissagt und das Leben ist gekommen. Et il a prophétisé, la vie est venue. Du hast viele tote Knochen gesehen, Tu as vu beaucoup d'os morts, aber du wirst das Leben rufen. mais tu vas appeler la vie. Du wirst das Leben Gottes Tu rufen. vas appeler la vie de Dieu. Danke, Herr, dass heute Abend eine Ausgießung ist vom prophetischen Geist. Merci que ce soir, il y a un déversement de l'esprit prophétique. Jetzt. Maintenant. Danke, dass sie die Elia kennen wird lernen. Merci qu'elle va apprendre à connaître Élie. Und er wird ab und zu kommen. Et de temps en temps, il va venir. Er wird kommen, Il va venir. wenn du in der Fürbitte bist. Parce que tu es dans l'intercession. Du wirst ihn kennenlernen. Tu vas apprendre à le connaître. Wow. Gott hat jahrelang deinen Dienst gesehen, Dieu a vu ton ministère depuis des années. aber jetzt kommt es in eine andere Mais Dimension. maintenant, tu rentres dans une nouvelle dimension. Ist die Armee, C'est l'armée, prophetische Gebetsarmee, l'armée de prière prophétique. wird gerade berührt. Elle est touchée maintenant. Es wird gerade berührt. Elle est touchée maintenant. Ein Vater, wo sie öfters hoffnungslose Situationen gesehen hat. Et Père, où elle a souvent vu des situations désespérées, Hoffnungslos. désespérées, sans espoir. Und wenn nur ein Milligramm Hoffnung noch da war, Et même s'il n'y avait que 1 milligramme d'espoir, wird sie dieses Milligramm berühren. elle va toucher ce milligramme
Und es wird Leben entstehen. et la vie va venir. Und wenn nur eine Tropfe in einer Traube drin ist, Et s'il n'y a qu'une petite goutte dans un raisin, ist sie wertvoll in der Auge Gottes. elle a beaucoup de valeur dans les yeux de Dieu. Wow. Es ist gut, hier zu sein. C'est bon d'être là. Es ist gut, da zu sein. C'est bon d'être là. Es gibt Leute, die haben gebetet heute Abend. Il y a des gens, ils ont prié ce soir. Herr, zeig mir meine Berufung. Seigneur, montre-moi mon appel. Und Gott sagt, du bist gerade drin. Et Dieu dit, mais tu es déjà là, maintenant, dedans. Du bist drin. Tu es dedans maintenant. Dein Fürbitterherz Ton cœur d'intercesseur soll groß werden. doit devenir grand. Groß werden. Grand, Groß werden. grand. Danke, Herr, Merci Seigneur. dass das Herz, Que le cœur, wie das Zell von Jesaja, comme la tente d'Ésaïe, größer wird und größer wird. devient Und plus größer. grande et plus grande. Und dass viele Leute in dieses Herz reinpassen. Que beaucoup de personnes puissent rentrer dans ce cœur. Jetzt, Maintenant, jetzt. maintenant. Du bist Herr, du bist Herr, du bist auferstanden und du bist Herr. Jedes Knie muss sich beugen, jede Zunge muss bekennen, dass Jesus ist der Herr. Ich weiß nicht, ich habe so einen Eindruck, dass heute Abend sollen wir noch einige da vorne einen Glaubensakt machen. J'ai l'impression que devant ici, on doit encore faire un acte de foi. Ich habe den Eindruck, dass so wie Jesus sagt, ich habe die Schlangen zu treten, J'ai l'impression que comme Jésus dit, nous devons marcher sur les serpents. il a marché sur le serpent, Il a marché sur le serpent. dass du heute Abend deinen Fuß nehmen sollst, Que tu dois prendre ton pied avec ton pied. so wie auf den Nacken von diesem Herodes drauf tretest. Que tu marches comme ça dans la nuque de Hérode. Sag, du bist mir untertan. Du bist mir untertan. Du sollst Autorität bekommen. Tu dois recevoir l'autorité. Du musst nicht 100-mal machen, einmal lang. Empfang gerade. Reçois maintenant. Empfang. Reçois maintenant. Gerade jetzt. Maintenant. Du bist so gut. Tu es si bon. Du bist so gut. Tu es si bon. Atme es gerade ein. Et inspire maintenant. Hörst du, es gibt einige Et von il y a euch, certains d'entre vous, die werden immer mehr in die Fürbitte gehen. ils iront toujours plus dans l'intercession. Und du wirst sehen, wie dieser prophetische Mantel immer stärker kommt. Et tu vas voir comme ce manteau prophétique va devenir de plus en plus fort. Es werden Propheten entstehen Il y a des prophètes qui vont naître in der Fürbitte dans l'intercession für andere, pour les autres, für die Gemeinde. pour l'Église. Sie werden entstehen. Ils vont naître. Du wirst sie rufen. Tu vas les appeler. Wow. Heute Abend hat es angefangen. Ce soir, ça a commencé. Ich habe gesehen, wie dieser prophetische Mantel J'ai vu comme ce manteau prophétique von Elia de Élie gerade Menschen berührt hat. a touché les personnes. Wow. Und ich spüre, dass es einfach hier ist. Je sens que c'est là ce soir. Wow. Atme es mal tief ein. Inspire, voire profondément. Es sind einige, die da vorne gekommen sind, weil sie Befreiung wollten. Il y a certains qui sont venus devant parce qu'ils voulaient la délivrance. Atme mal tief ein. Inspire, voire profondément. Spür, dass es viel tiefer kannst einatmen. Je sens que tu peux inspirer beaucoup plus profondément. Der Geist der Angst ist weg. L'esprit de peur te quitte. Ist weg. Il est parti. Ganz weg. Il est complètement parti.
Du wirst besser schlafen tu wieder. dormiras mieux de nouveau. Und er wird nicht mehr kommen in der Nacht. Et il ne viendra plus dans la nuit. Er wird nicht mehr kommen in der Nacht. Il ne viendra plus dans la nuit. Es ist vorbei. C'est fini. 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 Was kein Medikament machen kann, hat Gott gemacht. Ce qu'un médicament ne peut faire, Dieu l'a fait. Danke, Herr, dass du dieser Gott der Befreiung bist. Merci que tu es ce Dieu qui délivre. Dieser Gott der Befreiung. Ce Dieu qui délivre. Jetzt, Maintenant, dass es weggeht. que ça part. Dass es weggeht. Que ça part. Du bist keine Schande für die anderen. Tu n'es pas une honte pour les autres. Diese Lüge geht weg. Du wirst ein Segen sein. Ein Segen sein. Tu vas être une bénédiction. Ein Segen. Tu vas être une bénédiction. Dieser Schmerz geht weg von dir. Cette douleur te quitte. Es geht jetzt weg. Ça te quitte maintenant. Ganz weg. Complètement. Ganz raus. Complètement. Ganz raus jetzt. Complètement. Die Hand Gottes ist da. La main de Dieu est là. Mach dir keine Sorgen. Ne te fais pas de soucis. Er hat den Weg für dich. Il a un chemin pour toi. Dieser dämonische Druck wird ganz loslassen, loslassen, loslassen. Cette pression démoniaque va partir, partir, partir. Ganz weggehen. Complètement. Ganz weggehen. Complètement te quitter. Im Feuer Gottes. Le feu de Dieu. Ich hoffe, dass es da vorne einige Leute gibt, J'espère que ici il y a des personnes devant. die haben vielleicht diese Vision bekommen, Ils ont peut-être eu cette vision dass sie vielleicht in einem Gebetskreis, im Hauskreis, ich weiß es nicht, so Kreise machen werden. qu'ils vont peut-être à l'avenir faire comme ça des groupes de prière, des groupes de maison comme ça. Und dann werden sie ab und zu jemand einladen. Et de temps en temps, ils vont inviter quelqu'un Und er darf sich in die Kreis reinsitzen. et il a droit de s'asseoir au milieu du cercle. Und da wird Befreiung geschehen. Et la délivrance va arriver, va se passer. Und es wird Befreiung geschehen. Il y aura la délivrance. Vater, du siehst, was Okkultismus in den Vorfahren geschehen ist. Tu vois ce que l'occultisme a fait au niveau de ses ancêtres. Ich schneide sie los jetzt. Je coupe ça maintenant. Es geht alles weg. Tout part maintenant. Tout la Alles quitte. weg. Ça part maintenant. Ganz weg. Complètement. Herr, bis in die 7. Generation zurück wirst du abschneiden. Seigneur, jusqu'à la 7e génération en arrière, tu coupes tout. Aber abschneiden. Tu coupes tout. Ganz abschneiden. Complètement. Lass uns da vorne einfach noch miteinander ein Lied singen. Chantons encore un chant ensemble ici devant. Und dann können wir wieder an unseren Platz gehen. Après, on peut retourner à nos places. So gut. Gott, du bist so gut. Gott, du bist so gut. Du bist so gut. Dieu, tu es si bon, tu es si bon pour moi. Und jetzt, Dieu est si bon, est si bon, Dieu est si bon, il est si bon sur moi. Und jetzt probiert man mit diesem Rhythmus auf den zurück an den Platz zu gehen. Maintenant, on prend Dieu le rythme et on retourne à la est place. si bon. Dieu est si bon. Dieu est si bon. Il est si bon pour moi. Dieu est si bon. Il est si bon. Dieu,
tu es si bon. Tu es si bon. Dieu, tu es si bon. Tu es si bon pour moi. Meine Karte. Und ich bin vom Beruf Töpfer. Okay. Komm, streck mal ihre Hände zu Gott. Élevez voir vos mains vers Dieu. Vater, ich möchte alle heute Abend, Père, j'aimerais ce soir, alle, tous wie da sind heute Abend, qui sont là ce soir und alle wie Zuschauer et werden, tous ceux qui regardent ce soir, dich segnen te bénir mit der Gegenwart Gottes, avec la présence de Dieu, mit dem Ruf Gottes, avec l'appel de Dieu, mit dem Ruf Gottes. avec l'appel de Dieu. Wow. Atme es mal ein. Inspire, voir. Ich sehe gerade, wie die Herrlichkeit Gottes kommen möchte. Je vois que la gloire de Dieu voudrait venir. Möchte kommen jetzt. Elle voudrait venir. Es werden jetzt im Raum einfach Parfüme freigesetzt. Il y a des parfums qui vont être libérés dans la salle maintenant. Einige werden es riechen können, Certains pourront sentir wie so Parfüm bekommt. comme des parfums qui viennent. In Jesaja 61 steht geschrieben, Dans Ésaïe, il est écrit ich nehme eure Traurigkeit weg « J'enlève votre tristesse und ich gebe meine Parfüm über euch. et je dépose mes parfums sur vous. Atme es ein. » Inspire, Es ist gerade ganz stark hier. c'est fort ici maintenant. Weißt du, meistens, wenn ich Engel sehe, Tu sais, souvent quand je vois des anges, dann kann ich diese Parfüm riechen. alors je peux sentir les parfums. Weißt du, im Himmel riecht es besser wie auf Erde. Tu sais, au ciel, ça sent meilleur que sur la terre. So wie manchmal dämonische Mächte stinken können, C'est comme des puissances démoniaques qui peuvent sentir mauvais. sogar manchmal, wenn Engel kommen, die Herrlichkeit Gottes kommen, C'est comme ça, quand un ange vient, la gloire de Dieu peut venir bringt etwas vom Himmel runter. et il ramène quelque chose du ciel. Atme es ein. Inspire. Und hörst du, wenn du jetzt da bist Écoute, si tu es là maintenant und du kannst gerade diese Parfüm riechen, et puis tu peux sentir ces parfums maintenant, dann steh gerade auf. alors lève-toi simplement. Wird das Klavier nicht so laut gerade? Wow. Vater, lass deine Herrlichkeit jetzt hier kommen. Seigneur, laisse maintenant venir ta gloire ici maintenant. Lass die Träger der Herrlichkeit Gottes werden. Laisse-les être porteurs de la gloire de Dieu. Herr, da wo die hingehen, Là où ils iront, werden diese Herrlichkeit freigesetzt. cette gloire va être libérée. Vater, auch hier, Seigneur, aussi ici, lass es stärker kommen. que ça vienne plus fortement maintenant. Atme es einfach ein. Inspire simplement. Weißt du, die Bibel sagt, man solle unsere Sinne verändern. Tu sais, il est écrit dans Isaïe qu'on doit renouveler nos sens. Das bedeutet, Ça signifie riechen im Geist, hören im Geist, sehen im Geist. sentir dans l'esprit, voir dans l'esprit, Hören im Geist. écouter dans l'esprit. Jetzt gerade lass es kommen. Maintenant, Die Herrlichkeit Gottes. la gloire de Dieu. Ist gerade jemand da? Il y a quelqu'un qui est là. Du empfängst gerade Öl in deine Hände. Tu reçois de l'huile dans tes mains. Vielleicht kannst du sogar spüren. Peut-être que tu peux le sentir aussi. Du wirst es gleich sehen. Tu vas le voir tout de suite. Es ist wie ein Öl, wie von deinen Händen Il y a rausfließt. comme une huile qui va sortir de tes mains. Es kommt gerade. Ça vient maintenant. Es ist ein prophetisches Zeichen. C'est un signe prophétique. Jetzt. Maintenant, Ich weiß, vielleicht das Licht ist nicht hell genug. je ne sais pas si c'est la lumière ou... Vielleicht wirst du sogar sehen. Mais peut-être qu'on peut le voir. Deine Finger werden voller Öl sein. Tes mains vont être pleines d'huile. Ist die Herrlichkeit Gottes, wie dich berührt. C'est la gloire de Dieu qui te touche. Es ist jemand, wie da ist. Il y a quelqu'un qui est là. Du wirst heute Abend vom Spiegel stehen Tu seras ce soir devant ton miroir und du wirst sehen, dass ganz viel Gold, Pailletten auf dem Gesicht sind. et tu verras qu'au niveau de ton visage, il y aura plein de paillettes d'or dans ton visage. Und du wirst sie so wegmachen mit dem Finger. Et tu vas comme ça les enlever avec tes doigts. Sie kommen immer wieder zurück. Mais ils reviennent toujours de nouveau. Das ist die Herrlichkeit Gottes. C'est la gloire de Dieu.
Hab keine Angst. N'aie pas peur. Du kannst schon sagen, ab und zu dein Zeugnis schreiben. Aussi nous écrire ton témoignage. Es ist gerade hier. C'est là maintenant. Wollt ihr diese Herrlichkeit? Est-ce que vous voulez cette gloire? Es ist jemand im hinteren Bereich. Il y a quelqu'un là à l'arrière. Hör mal zu, du wirst einen Goldzahn bekommen. Écoute, tu auras une dent en or. Ich weiß nicht, ob du in Metallkron etwas hast, aber du wirst nicht sehen, dass du Gold hast heute Abend. Je ne sais pas, mais tu as sans doute une dent en métal dans ta bouche et tu verras ce soir de l'or. Das wird bleiben. Et ça va rester. Ich habe selbst 7 Goldzähne im Mund drin. Moi-même, j'ai 7 dents en or dans ma bouche. Gerade jemand im hinteren Bereich, du bekommst gerade jetzt diese Goldzahn von Il y a Gott. quelqu'un là à l'arrière, il reçoit maintenant une dent en or de Dieu. Es ist Zeichen der Herrlichkeit Ça, Gottes. c'est un signe de la gloire de Dieu. Je mehr wir ins Übernatürliche gehen, Et plus nous allons dans le surnaturel, je mehr gehen Grenzen des Verstands und der Theologie weg. plus les limites de notre intelligence, de la théologie vont partir. Es geht weg. Ça s'en va. Es ist jemand hier, du hast ein starkes Hörproblem. Il y a quelqu'un qui est là, il a des forts problèmes d'audition. Leg deine Hand drauf. Mets ta main dessus sur ton oreille. Gerade hier. Ici, justement ici. Gott möchte ein Wunder tun. Dieu voudrait faire un miracle. Leg deine Hand drauf. Mets ta main dessus. Vater, ich nehme Autorität. Père, je prends autorité. Diese Ohren werden aufgehen. Les oreilles vont s'ouvrir. Es werden jetzt aufgehen. Ils vont s'ouvrir maintenant. Es wird aufgehen. Ça va s'ouvrir. Es wird aufgehen. Ça va s'ouvrir. Und du wirst viel klarer wieder hören. Et tu entendras de façon toute claire de nouveau. Und als Dankeschön wirst du uns dein Zeugnis schicken, Et pour nous remercier, tu nous enverras ton témoignage. dass andere Leute ermutigt werden. Que les autres soient encouragés. Danke, Herr, dass du gerade jetzt am Wunder tun bist. Merci que tu fais un miracle maintenant. Es ist jemand in diesem Paket von Leuten. Il y a quelqu'un là dans ce groupe de personnes ici. Du hast Atmungsprobleme, aber im Nasenbereich. Tu as des problèmes respiratoires au niveau de ton nez. Etwas ist verstopft hier. Il y a quelque chose qui est bouché là au niveau de ton nez. Ich weiß nicht, ob du einen Nasenbruch gehabt hast oder was anderes. Je ne sais pas si ton nez était cassé ou autre chose. Wer ist denn diese Person? Qui est la personne qui est là? Mach deine Hand drauf. Mets ta main dessus. Vater, es wird aufgehen jetzt. Père, ça va s'ouvrir maintenant. Es wird aufgehen. Ça va s'ouvrir. Ich befehle diese Nase, dass sie loslässt, J'ordonne maintenant que ce nez soit complètement libre. dass alles aufgeht Que jetzt. tout s'ouvre maintenant. Und nicht allein ihre Nase, aber auch Et ihr pas seulement Herz. son nez, mais son cœur aussi. Berühre es. Touche maintenant. Eine totale Heilung über ihrem Körper drin. Une guérison totale dans son corps Jetzt. maintenant. Maintenant. Wo der Feind dich die letzte Zeit stark attackiert hat, Où l'ennemi t'avait attaqué fortement les derniers temps, empfang Befreiung. reçois la délivrance. Bleib in der Herrlichkeit Gottes. Reste dans la gloire de Dieu. Sie ist hier heute C'est Abend. là ce soir. Sie ist hier. C'est là ce soir. Auch. Irgendwo ganz hinter auch. Et quelque part là derrière, tout derrière là-bas, Ich sehe gerade, wie Gott Menschen berühren je möchte. vois que Dieu voudrait toucher les personnes. Ist eine Frau hier, du hast einen Knoten in deiner Brust. Il y a une dame ici, tu as une boule dans ta poitrine. Du brauchst dich nicht zu schämen. Tu n'as pas besoin d'avoir honte. Leg noch die Hand drauf. Mets ta main dessus. Diese Knote wird sich auflösen. Cette boule va s'en aller. Es wird weggehen. Ça va s'en aller. Es geht weg von dir. Ça te quitte. Und du wirst keinen Krebs Tu bekommen. n'auras pas de cancer. Und heute Abend geht diese Knote wird ganz normal weggehen. Et ce soir, cette boule va te quitter normalement. Es ist die Kraft Gottes, wie es macht C'est jetzt. la puissance de Dieu qui le fait maintenant. Es soll jetzt geschehen. Ça se passe maintenant. Es soll jetzt geschehen. Ça se fait maintenant. In Jesu Au Namen. nom de Jésus. Danke, Herr, dass du Wunder verbringst. Merci Seigneur que tu fais des miracles. Dass Knoten sich auflösen, Que les tumeurs s'en vont, dass es sich auflöst, qui se dissolvent, auch im Unterleib. aussi dans le bas-ventre. Es löst dich auf jetzt. Ça se dissout maintenant. Es löst dich jetzt. Ça part maintenant. Jetzt. Maintenant. Dein Unterleib wird jetzt gerade geheilt. Ton bas-ventre est guéri maintenant. Es geschieht jetzt. Ça se passe maintenant. Weißt du, diese Heilung, wie jetzt gerade geschehen, Tu sais, cette guérison qui se passe maintenant, das ist das Ergebnis von diesem Gebet da vorne. c'est le résultat de cette prière devant. Jetzt. Maintenant.
Es geschieht noch. Ça se fait maintenant. Wir müssten in jedem Gottesdienst, Il faudrait qu'à chaque culte auf jeder Konferenz, ou à une conférence, so Gebetskreise machen, nous fassions comme ça des cercles de prière wo das Feuer Gottes kommt, où le feu de Dieu vient, wo diese prophetische Salbung kommt, où cette onction prophétique vient, wo Zeichen und Wunder où geschehen, des signes et des miracles se font, wo es geschehen wird. où ils se font. Vater, eine totale Heilung, Père, une guérison totale, eine totale Heilung. une guérison totale. Herr, dass die Ärzte staunen. Que les médecins soient ébahis. Jetzt, Maintenant, jetzt. maintenant. Vater, jeder Gedanke des Todes muss weggehen. Père, toute pensée de mort doit la quitter maintenant, Sogar in deine Wohnung, ou même dans ton appartement, wo manchmal Gedanken des Todes gekommen sind. où des pensées de mort étaient venues. Vater, ich bete, dass der Engel in ihre Wohnung kommt heute Abend Père, je prie que des anges viennent chez elle à la maison, und dass sogar die Atmosphäre anders ist que même l'atmosphère chez elle soit autrement, und dass eine Geist der Fürbitte et qu'un esprit d'intercession in diesem Haus drin ist. soit dans cette maison. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Kein Tod, sondern Leben. Pas la mort, mais la vie. Weißt du, wenn du das überstanden hast, Tu sais, quand tu auras surmonté cela, wirst du selbst für Unterleib beten tu vas prier toi aussi pour des bas-ventres. und du wirst Wunder sehen. Et tu vas voir des miracles. Viele Wunder sehen. Beaucoup de miracles. Wow. Ich finde die Atmosphäre so toll heute Abend. Cette atmosphère est tellement merveilleuse ce soir, Hier. ici. Es ist so, wie das Gewitter weggegangen ist. C'est comme si l'orage était parti maintenant Eine ganz frische Luft ist da. et un nouvel air est là maintenant. Ich danke dir, Herr, dass du so viel Fürbitte heute Abend gerufen hast. Seigneur, je te remercie que tu as appelé tellement d'intercesseurs ce soir, Heute Abend. Dass du eine Gebetsarmee gerufen que hast. tu as appelé une armée de prière, Dass du der Gott bist, der Wunder tut. que tu es un Dieu qui fait des miracles. Ich weiß nicht warum, aber du hast etwas in dir drin. Je ne sais pas pourquoi, mais tu as quelque chose en toi, In deinem Herzen drin. dans ton cœur, Was manchmal Gott fast zwingt, Wunder zu verbringen. qui oblige parfois Dieu même à faire des miracles. Es ist das Glauben in deinem Herzen drin. C'est cette foi dans ton cœur. Du wirst für Wunder beten. Tu vas prier pour des miracles. Es kommt aus deinem Herzen raus. Ça sortira de ton cœur. Und du wirst sehen, wie Gott Wunder tut. Et tu verras que Dieu fait des miracles. Du hast etwas in dir drin, Tu as quelque chose en toi, tief in deinem Herzen, tout au fond de ton cœur, wo Gott liebt. que Dieu aime. Oh, danke, Herr. Oh, merci Seigneur. Diese wunderbare Frau. Tu es une femme merveilleuse. Jetzt. Maintenant, Lass uns noch miteinander ein Lied singen. chantons encore un chant ensemble.